Dagiti SARSARITA ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon, tayrugi tayon ti SARSARITA anapaulwan. Tidatdatlag alyon. Idiun unana apanawan obing, adda ididatdatlag alyon, iti maysa a lugar. Ket na isang sangayan ti matadaytoy alyon. Taamin a makita wenno mapereng na ket matay. Iti maysa nga aldaw ket kakalugaran adda manen bangkay a nakawalang dito'y kalsada. Ina, nalabit a pinereng manen tay datlag alyawn. Kuna yan tinamayan na iti bangkay. Rinangrangkay na. Saan pa yan ang mailasay no asino daytaw? un nga rod tatangkwan. Naranggas launay day di alyon. Oh, delikadon day tiyo ang mapaspasamak dito'y lugar tayo. Taamin ang mapereng day di alyon ket matay. Ay na, saan lang ang matay? Ustang. Rangrangkayan na pa yan. Isungagan-an na tayo latan na kanayaw kakalugaran. Tata, ngamno kastoy nga ado tayo. Saan mat ngarot nga agparang day di alyon? Day tangarod kahit kanagtitinulong tayo no kasano ang maparmag tayo day jay alyawn. Saan tayo nga urayan ang matay tayo amin dito'y lugar tayo? Burdet anak ko. Lumabalin. Saan ka mapanagay ay ayam iti basketball? Tanay, delikado. Ang mga nurumwar jay yawn. Awan sigurong tatang. Ang mga nupimanawan dito lugar tayo. Ay awan kas tayo ganad anak ko. Amumeten nga do tinagbalin a biktima day jay alyawn. Naidumduma nga men ti matana. Un nga rod tatang. Ti asino man ang makakita iti matatilyon. Agin inot ako mapsot. Aging ga amatay. Ay, un nga rod. Ay, nakabutbutag. Ay, iso ano makitam. Di mo ito perperengan anak ko. Tumaray kan tulaangan. Un tatang. Kasta ti aramidek. Aginanaakpay, madaydayaw arena tilyon. Madamdamalaang, apanak tumanan agdakiwas, ditayan dagiti tatdao. Ibusek ida. Tapno datayon ton, ti agnaed iti lugar da. Wan, awan ti gaway da. Gapo tada pan nakabalin day tamatam. Tano mapereng mo ida, matay da. Katagan anad kamat liyon. Tapno agbaliki ti plano ta. Ada tanton ti agtagikwa iti lugar da bordet. Wan, madaydayaw arena. Di kay agdanag, taawan to Apolos, ti makaparmakan niya. Tandaanam akanayon liyon, no mapapatay da ka. Matayak tumatan, tadayta ti imbaga ti ari tayo. Saan to amapasamak dayta, madaydayaw arena dagitilyon. Aramidek ti amin akabaulak. Darasen ta ti magnaanak ko. Ta mga nurumwar tilyon. Kat nuan niya pa ti mapasamak ka data. Un tatang. Adayo pa'y lang di balay. Tinasayat. No makita ta tilyon. Saan ta perperengan ti matana. Ha? Ha? Tatang. Adamang mangag ko akarasaka si tisan unay nga dayo. Ay, da kayo adwa. Ha? Kita endak. Addaak dito'y sirok ti kayo. Ay, anak ko.
Naidumdum matitimag na. Tilyon lakit di dayta. Uwan tatang. Oy, Kasta ka no titimok na. Kung nadagiti kalugaran tayo. parangan dakon Anya paila tiar aramiden nyo. Ay, saan mo akit kitaan, anak ko? Ituloy takit di timag na. Tatang, nakitak ti bagina. Nakitak di mata na. Kaslagbagbagang. Naimbaglaki din. Tas sa bali ti kinita na. Saan kami ang nagpinirang? Natayak ko man tatang. Basta tibilin ko. Di mo perperangan tilyon ta delikado. Ay, Tatang, kuna ni tatang kwan. Awan ka no ti dakes na. Oray kitain nyo ti mata na. Basta saan kayo ang nagpinirang? Kano kitain tayo di mata na. Kat mairan na ang nagpinirang kayo. Dahil ti delikado tatang. ituloy takit din timag na. Agnger mutlatan tatang. Ken nakita na siguro dito igam taan na tirada na kawayan. Sa dino tinaggapuan nyo itay, misala. Nakita kayo mo't ang magmag na ije kabakiran. Ay, naggapo kami dyan sentro. Gimatang kami itigas, tawanan ti karga di lamparan ije balay. Kadwam samit itay ni Bordik nga anak maw. Wan pare, ngam imunan ang nagawid. Kasta kaday. Ay na, imbag mantasaan nyo ang naranaan jay yawn ijay bakir. Ay, delikadaw no naranaan yaw. Ay, kinapudno na pare. Nakita mitilyon. Ang mabutang mat nga umasidag kada kami. Anya? Ay, wan pare. Ay, naimbaglaangan. Tasan na kami akinamat ka ni Bordet. Basta saan nyo aperperangan di matana, kaka. Nukas jay ang masabat yaw. Ay, kasta tinaramid mi itay, pare. Ay na, nasken ang maparmag tayo da Italyon kabsat misala. Agtitinulong tayaw a bumarangay. Anya ti madamag, Leon. Kaslaawan mo ti kaganay gayam, anagsubli dito'y pagnanawdan ta. Jak napatay, dagiti dua a tao, madaydayaw arena. Saan dalakit din apimereng met. Ha? Nagkapoy kan. Ha? Inasitgam ko man ta sigurado parangan da kamot laeng. Kat no pinarang da ka, parangamon adagos. Kasta kumati plano, kamatak pa'y kumaida. Ngem jak makaasidag, tada igem da anatiradan akawayan. Inton maminsan, kamatom idan. Saan kang agkapoy-kapoy? Adapan nakabalinday tamatam. Isarumbang ngawan kuma ti pagdanagam. Wen madaydayaw arena. Kasta ti aramidek intun sumarunon. Aldawan. Awan mo't lagat ti lumabas alugan na mapan ijay sintraw. Jak mo't nga mo naaputan di first strike. Kasanaw, naladawak mo't anak robot ijay balay. Ay na, nalabit ang mabutangan nga agbiyahay. Dagiti na do mga daan lugan. Ay, tinasayaat. Ipagpagnakon ore agin gana lang ijay krusay. Adan tumot siguro tilugan no makadano nak ijay. Ay, sakit umaldaway. Papanak pa'y kumagsibog ka nagitimulak ijay bangkagkaw. Ha? Tilyon! Isulaki ni dahito masabat ka. Naimbag, tanasapat ka, si kaalakay. Ha? Tinasayat. Saan ko aperperangan ti mata na? Ina, kasanungatan. Awan mo ti pagnakasabalay. Ta nakaharang mo't latakan niya kung dahito'y alyawn. Ngam karitik alabanan. Hoy! Leon!
No anyaman ti pang panggabaam. Saan ka nga agbaligay? Jak tupulos perengan dagiti matam. Anya, agkabaw ka ka din si Kaalakay. Agsasao ka. Ngem sa bali ti turong dagiti matam. Sa anak nga agkabaw, Leon. Kumita ka met iti sa balay no iso ti kayat mo. Saan kidi asyak ti perperengam? Kasta gayam. Ay sos, inasitgan na kon. Jak amon ti aramidag. Kita enak si Kaalakay. Ipakitam kanyak ti kabaulam. Diyos ko, saan ko nakabailan na ito? Jak betin makataray. Kagalugaran! Tulungan dak! Adda dito'y tilyon! Tulungan dak! Awanen ti maaramidam. Lakay ang kwan. Kanibusa namon. Sotak maulawak on. Anya lakay ang kwan. Nagpinereng tametlangan. Isu amatay ka nam. Tatang, adamanin na tayo akalugaran tayo. Saan pa masino noo? No asino? Tasan ama ilasin ti rupa na. Ay, kasta tinakuna ni Ustang itay, ta nagkita kami di bangkag. Ket ti amuda, ni pari ang kwan kano, tinatay. Anya? Ken mailasin da di piglat iti saka na. Iso masigurado daan ni pari ang kwan kano dayjay. Tatang, talaga apanawanan. Agtignay tayon. Bordet. Nasken ama parmeken da alyon. Huwen anak ko. Kaya't ko ama parmeken dayjay alyon. Taadun ti pimusay dito'y lugar tayo. Ang ti parikot. Anya ti aramiden tayo. Tapno maparmek tayo dayjay alyon. Tinasaya at tatang, mapanak no agsapa ijayan ni Lolo Onaryo, ijay kabanggibang a barangay. Anya, Lolo Onaryo ko nam. Diyay nalaing amam mo yun? Wen tatang, damagak no anya ti kasayaatan niya ramiden tayo. Maragsakan ako na ikan kalyon. Kasta ti kayat koken ka. Patayom amin ida. Tapno agbalig iti plano. Ibusom ti tao ijay lugar da bordet. Wen, madaydayaw arena dagitilyon. Isarunok apatayan ti ama ni Bordet. Kalpasan na. Isarunok ni Bordet. Oray saan ati ama ni bordet ti sumaruno amatay. Anya ti kayat yu asawan. Madaydayaw arena. Nagsobli ka iti lugar da bordet. No asino ti makitam at tao sa jay, ison ti sarunom, kas jay ti aramidom. Wan madaydayaw arena. Sige, aginala ka pay. Kalpasan na, mapankan tumanan, tapno na dardaras amatay, dagiti tao iti dayjay a lugar. Nakaumayak Lolo Onaryo, taumayak agpatulong kada kayo. May papan iti datdatlag alyon iji lugar mi. Anya nga ti kasayaatan niya ramiden mi. Amok analaing kayo amam mo yon. Iso nga amok nga amuyo,
Noan niya tirumbang aramidan may iti dadya alyon. Masaya at panakaumay ka dito'y balay ko, Bordet. Nadamdamag kumatan nga adong tipimusay ijay lugar yaw. Gapulang itinay dumduma matatilyon. Kas makitak barok. At dadita panunot mo tirumbang nga aramidan niya. Ha? Adda iti panunot ko. Kunayo lolo onaryo? Si kalaang ti makaparmak iti dayjay alyon. Anya ti kayat yu asawan lolo. Di kay maawatan. Kasano nga adda dito'y panunot ko tirumbang aramidan? Ag talaga iti kinasirib mo, Bordet. Day talaang ti may bagak. Intun makaawid ka. Makitam to ni jay balayo no anya dayta. Apang parmakyo iti dayjay alyon. Taadalaang iti unag ti pagtangan nyo ti banag. Nga iso, ti makaparmak ken makapatay iti dayjay alyon. Kasta ti kunaken ka nila kay kunaryo amamuyon, anak ko. Wen tatang, maburbur tya anak nga rod niya gingga ita. Saan ko pa nga mo? Noan niya abanag ti pangparmak iti dadya alyon. Ket dinamag mo kumaa, anak ko. Saan namot nga rod niya imbaga tatang? Taadda kanon dito'y panunot ko. Ken addalaeng kano dito'y balay. Di na pailain baga noan niya dayta. Nagadun ti pimusay gapu iti dayjay alyon. Malagip ko lakit nga rod day dinhanang mo. Iso ti damo a pinatay dayjay alyon. Tatang, nas ka na maparmakan dadya alyon. Agpatingga ko man ti kinaranggas na. Huwag nga rod. Taulti mo bala, kat kumtat iti dayjay alyon. Awan met nga rod baal tayaw. Taiti ka nito ang makipinnereng tayaw. Matay tayo met. Sa nabali tatang, dakkel ti pamatik ang maparmag tayon dadya alyon. Kas makita kiti sarming, at idugla una yan ti buok ko. Pati barbas ko, jak pa yan maimingan. Wen, kaslaan mo kung ti kayat asawan jay ko na nilulo onaryo. Wen, amo kon, da ito'y sarming ti aramaten mi apang parmag iti dayja datlag alyon. Bordet, anak. Itay ka pala di tasango ti ispiho. Agtantanamitim kan sapay. Tatang, amo kung ti aramaten tayo apang parmag iti dayja datlag alyon. Anya dayta? Da ito'y mismo asarming. Anya? Uwan tatang, bitbitek da ito'y asarming. Kat apaman amakita tilyon ti rupa na, ison ti matay. Kasta nga rod ti inaramid da bordit o bing. Nangalada iti sarming. Kat idinagsabat da iti datdatlag alyon. Idinakita kan pinarang tilyon ti rupa na iti sarming nga awit ni bordet. Kat nagininot anagkapsot daytoy alyon. Agingga apimusay. Kastamatan apimusay met ti reyna da alyon. Kat manipod idin, naragsakan da bordit nga agkakalugaran, tawanan ti pagbutbut nganda alyon. Bueno bing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT, kandaytoy nga istasyon.
Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.